Hello everyone, tini khe phungo chwng kisa ha rwka laigena. Mwkhwtwng kaina bagwi grow bag o ha dana nangtokha. Yango tongo chini kinong. O swkango kathi kutung nangmani go. Nini ban kogoi phunuk lai kinong. Wng wng tino kok de. Bo. Wngkhe, paino ba. Dada, ukhum di. Are. Hoi te sar. No ang kahai jinis phunukgwn do, iko bo nai nai di. Zucchini hinwi wngko Flipkart tei bwswlwi order rwma se chakumra se sok paio. Tongsojak tonglai the chwng khe zucchini, zucchini hinwi seda. Abo se chakumra se. Mo khe tomato. O tomato no tabuk ang khagwi nongno tomato powder bwrwi khe swnam phunukgano. Tabuk chwng phulnai ice cube. Mo hwnkhe sosani ice cube ang swnammani swtwi rwui. Phungo ice cube phulkhe mwkhang mar kheno aram nang. Bothai rok phai tongkha kaisa. Goro kainwi phaimani kaisa khe hamkha, tak tei se kwtal. Ekor hade iPhone. iPhone ni khupui phan chukya nini abo. Eko, eko. Mokol phulima rok hamo ice cube phulkha khe. Ani thani green tea ni ice cube bo tongo, abo khe tei duita se tong si. Hade OnePlus se tong si o. Wa. Ja bwle. Sini mo sala khaima mai. Nok sab sabo ice cube phul comment khe sabai di. Ang phulo comment khe je. Aya. Aram no. Tamjani wng tongo kino. Kaham khe sankhi je bagwi iko naisidi. Sosa gura gura. Kombai di gana ni, ga ochna. Phulna nang kuko. Phul bai kha. Tak twi bai mwkhang sunai. Tamo chocolate dab chai mi na. Mwkhang thanda wng tokha. Tabuk nongno tei kaisa phunukgano ani miya parcel phaimani naina muchung sukha ang khe to. Mini lipstick. Oro koita tong sa Nargis? Nono saha din sa. Expose khe din kha ani secret. Oro 16 ta pho, bwswk tok tok na asa chwng na. Ini se lipstick. Tuan sa bokok. Pa, ladies bag. Nari kino, ladies bag. Om tei bazar thangma kha. Bwrwi khoroknwi sa yang khe ja. Khoroknwi sa musung yang tongkha sa naithok tongya da. 202 taka. Ladies bag. Ner bwsa bwsa chwng jibon. Tamjani chirikhok tokha yang kuku. Mayo, ya chikon swkpan se kaya. Nya de. Chikon, nungna se dai. Asa sa se lipstick ke. Iko asa sa se. Bokhok bai ko bai ke iko asa na. Chikon sa. An mokol bai asa sa se. Chikon. Ako mo trial pack se ke. Mama. Oi. Chocolate bahai. Kagwi thangkha. Khulukma se kisa terai thangkha. Oi. Oi. Gura gura sisi jaya. Iko naidi bwswk gura gura. Nok sajak khe nabaidi. Drugs no, drugs hai no khai. Drugs nama hai. Omo na ani bai khe bosor kaisa thangano. Kus puja khe. Tao no kaisa phoroi phunukgano. Careful khe ma khulugo. Chikon san hwnwi kagwi thango. তুমি দেখতে দাও না। এই লিপস্টিক তুমি দেখলে হাত কি করবা? ওই দেখো। Cream kisa phulgana. Mo khe Cosrx ni. Hul. Eta tang ta. Kula. Tetang, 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 bithi, bithi. Chwrai gwnang rok da tei eko phul mansi, jesa samung khai bo, jesa khai bo, kebeng kebeng tong eko nai nai di, kukuno ni bwntwng tong. Kun phan samung khai tongya. Phul bai kya? Phul bai kya? Tabuk khe ang phungni mai twi chai thui bo bachakha. 11ta tam tokha. Thuma se, imango se, Justin Bieber no nuk tongwi. Hailey Bieber no bo nuk tongwi. Borok bai se para rogo ma thanglai. Hwnkhe tak ang tomato ragana nokno tomato powder se ramwi phunuknai samani. Tomato no chikon chikon khe ragana. Tatang. Tatang, tatang, tatang. Mano tabuk chikon chikon khe ranai. Kuku tatang di. Tam tomato kaisa kosok mani risa. Rabai kha. Tabuk no muthungnai. Muthungwi pedek khainai kisa. Tabuk karai rok sanai chini pan, chota sa pan. Tabuk oro tomato rwnai. Tomato no kisa chwng goli rwnai, joto goli riya. Aswk bo kepek khaya, aswk bo kwrak kwrak khaya ta. Kunu thok rok bo rwya do oro, haino bon simi no twi phwranna bagwi kisa kepek khainai ta, bini sakni twi no phwranna bagwi. Chini tomato bwtwi rankha, tai bo tola kisa kisa kwphano suru wngkha, aboni bagwi koli mang tongdi. Khe tabuk bono tei kisa chwng gura khainai, kepek khainai ta. Koli mang tongdi do, kale chwra basino. Koli mang tong nang 5 second por por paino. Hor basa tabar di, low flame o khai di. Chini tomato kaham khe smash wngbai khe tabuk bono phwran lai sinai. Off khai di gas, crack. Biyango kisa thok phulnai, tola chwra biyangna bagwi thok riya hwnkhe swkaknani kosto. Phulbai khe tabuk transfer khai sinai biyango. Tabuk o tomato kepek no patla patla khe spread khai rwnai biyango kaham khe ranna bagwi. ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे। अभी हम इसको कड़क धूप में सुखाएंगे। Khatung se nangya la sara. Tagom no pharannai 3-4 din kwran wngya sa. Ego ani cherry tomato bwswlwi. Mizoram ni sok phaimani baswi aro ni bwla chini nog gana ni baswi hwnkhe bo bini baswi song yak twi rohormani. Hwnkhe mo ran tongo thu. Chini tomato tok pharani rwkha khe tabuk alu ice cube, alu bwtwi ni ice cube bai khe swnamnai nongno phunukgana. Omoni bahan narwgwi face pack bo swnam mano. Hwnkhe phaidi ralaigana. Hwnkhe tabuk obono ragana. Rawi sunani. Rabai khe tabuk obono sunai. Suwi chini blender o transfer khai blend, blend, blend khainai. Subai kha. Tei kisa ma rinai. Kisa, kisa mane kisa no alu bo bwtwi tongmala bisingo hwnkha. Kisa no rwnai iko. Knaidi, thas khe kebeng kha. Montak chwng sangkinai. Nukha tei kisa rwma se bwswk bangthaka. Bini sago no already twi tong tong khe. Agoi chamus na hajak ang chamus na hagana. Ui. Ya sa yak bai video tisa bagwi wngya. Mono kisa kisa khe press khainai hai khe bwtwi tola kosolna bagwi. Hingke bini bahan no oro chwng ton ton gana aptoto. Tabuk chwng bono adha ghonta ni bagwi ani khe ton nai. Tamni khe sangki phano bini bahan chikon chikon tamni khe grind khaijak bwla hwnkhe patla patla go torogwi thango hwnkhe abo tola kwlai thangbainai adha ghonta ni pore hwnkhe. Hwnkhe chwng a bwtwi no simi ice cube tray o rwswnai ta, a bahan no rwliya ta. Hwnkhe adha ghonta ni pore malai sinai teisa. Kaisa kok norokno sana hwnmani, kwbangma comment nugo ta ang, nini husband no phunukdi, nini petla no phunukdi hinwi. Bahai khe phunukna ba ang, ang nokno agi bo sakha ble, bo nukjakna muchungjakya phu. Hwnkhe ang bwrwi khe phunukna ba hai de ba, khogwi phunukgwi ba bo to nuknai no hwnkhe. Chajakya wngnai, abagwi ang phunukmaya bini permission sara. Permission mankhe phunuknai nongno. Lasijago bo khe ang bo antino, ang agi simi video khaina hwn tongma ta college pore phuru simi 2017 rok simi vlog khaina hwnmani. Hwnkhe aphuru khe kisa kheno bui jotono vlog khaiya diba. Kisa kheno "Hello guys, hello guys" hinwi Facebook o nokol tikhlai lai hwnkhe khaina muchungya ta aphuru, khaina muchung phano lasima kuno khairwkya. Hwnkhe tabuk khe finally jespan han nokbai sidi bui khaisina hinwi se ang obo start khaimani. Amtwi haino bo tabuk lasijak tongkha. Hwnkhe aste aste kisa lasima hamkha thu. Ang bagwino kisa patient narwkdi. Phunukgano nongni petlano. Hwnkhe amswk. Phaidi chini aluni obosta bwndwi wngkha nailaigena. Tola kechap khna hinma tongo. Phaidi rwi naigena tabuk omo bai rwi de mano naigena. Hwnkhe chamus se use ma khainai. Ui. Nongno ta ang phunukgwi nang tamni kok sa. Iko bo. Iko naidi bahan, bini bahan. Li homono sao ang. Bini bahan tola kechep thang. Berawi ton khe ta adha ghonta 20 minute rokni bagwi phano. Gom no bo chwng obo bai baksa face pack ko phulnai. Obo kunu bwrwi naithokna bagwi phulmaya do. Obo just skin kaham wng tongna bagwi se ang try khai tongo ta. Ang emne home remedies rok bo aswk phuljakya. Bazar ni rok bo aswk phuljakya. Bazar ni phulu hwnmani tamo agi khe toner phulu, ta khe toner phano se kwrwi kha. Amtwi rok bo kisa nang bwla bai. Abagwi home remedy rok kisa try khe naigena hinwi se ang obo swnammani. Hwnkhe bwrwi naithok hwnkhe to kosomo bo naithok, kuphuro bo naithok, bwtharwi gwnango bo naithok, naithok khe bo naithok no. Jespan phuldi phulya bo naithok khe naithok no. Abagwi just ang khe just skin milik wng nangjago, skin milik bwtharwi sothrai kwrwi hwnkhe no ani bagwi aswk no jotesto. Gomno chwng fridge o store khe tongnai, sarigo phulna bagwi. Chini ice cube no tabuk ice wngna bagwi dai rwgana oro. Khwna phungo khe phulsinai every morning o. Jao. Tabuk nini bari. Nono bo dai tonai fridge o. Jao. Tabuk o borok suna hwnkhe eko kolom twi okho gata sra sra khe. Kolom mani bo. Tongwi chai meyang aswk khe kolom lengna naio. Phone khai ba aram nangya. Ani aluni face pack phulwi nakha ang iko. Kwkha chaya kaham khe. Bwtwi chorwi tongkha. Hwnkhe tabuk omno 15 minute tonnai, tonwi susinai. Iko sui phaikha naidi. Mwkhang norom wng tong ta. Tamo, o phuliya bo. Tini ni ani vlog aswk no wngkha. Like and subscribe khaina ta pokdi.